Tu-in ah zipipa le monute lutna hisak ding hang a, amaute kigin dandan khatvei khut beng a tawh muak ziahziah lai ni ei. Wow, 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 wow. Tua va bang leng khawm ni, ka lungdamna, ka kicinna, ka khamuanna nang na hi, hong muang ning, lungmuang ning, nang kong ngat kha kong hai. Na muk tawh kei nong tawp a, na lenggah zu bang kum, na gimpak namtui bang e. Oh. Na lim nuai-ah kei zal nuam ing, na tongkhum za za nuam ing, nungtuk ci bang tel ing e. Nungni nuam a, al bang dah zong, lungtuak va bang leng khawm ni, ka lungdamna, ka kicinna, ka khamuanna nang na hi, hong muang ning, lungmuang ning, nang kong ngai kha tua pha hi. Pipa le monu hi ei. Sangsul bang hong zui ing, mu bang ka ngaih no aw, mong nei lo itna tawh hong it ing. Nunni nuam a, al bang dah zong, lungtuak va bang leng khawm ni, ka lungnopna, ka kicinna, ka khamuanna nang na hi. Nunni nuam a, al bang dah zong, lungtuak va bang leng khawm ni, ka lungnopna, ka kicinna, ka khamuanna nang na hi. Hong muang ning, lungmuang ning, nang kong ngai kha tua pha hi. Nang kong ngai kha tua pha hi. Ia. Wow! Lianpu pen a khua Luangel hi-in ah, ama mizia pen tutung in ah pre-wedding a man ka muh ciang bang phawk thak ka hiam cih leh, e vial mahmah aw e ci ka hi ve. E vial mahmah aw e hih pa ci ka hi ve. Bang hang ci ka hiam cih leh Lianpu pen a kizem khol lote pawl hi-in ah, ama tabauah tawh a nungta hithiat pawl ahi ve. Puan hoih zong deih se lo, khedap hoih zong deih se lo. Ka cinopna a bulhte hoih lo cih bang hi lo maw? A thakthak cihte pawl pen phamawh a sa khol lo. A silh bangbang tawh a lungkim ziau theite pawl hi-in ah, tua pen thupi ka sak mahmahna khat ah, a silh bang tawh, a neih bang tawh, biakinn hi ta leh, koikoi hi ta leh, a lungkim ziau thei pasal khat hi-in ah, Senboi a dingin ah pen a hamphathuaina khat ah bangbang mehhuan ta leh a lawmpa lungkim ding hi lai lai ve. Le ahi bangbang a sang siamte pawl ahih manin ah tua thupi sa ing. Tua ciangin ah Lianpu pen a khuak a hoihzia. Khatvei hih pawlpi ah Lai Siangtho kidemna om in ah, a mun zong cian nawn keng in ah, 2000 le bangzah lockdown mah hi in ah, Paul i laikhakte sau thei mahmah hi ve maw, nan en leu cin Thuciam Thak sungah. Et lo a, a lian thum a kizom a gen zen ahi ve, lawmpa in ah. Sim mawk in ah, pawlkhatte bang et a sim sang siam zaw lai ding ve. Lawmpa in et lo a sim mawk. In hih zah a khuak hoih le ciaptehna khuak ci mahmah khat a nei Senboi in ah a ngah hi hiam mawk hi. Hih bangin ah a khuak hoihna le Lai Siangtho khawng saupipi khawng a ngah zawhna ka theih tak ciangin ah, hih pen gam hoih khawngah a na khangto hi leh bel PhD khawng pen a ngah thei lo ding hi zen ahi ve. Tua khit ciangin ah Denai zak hi ven a lasak zia maw. Bang kum ah le ZCF i kidemna khat ah, amah pen ZCF Idol mate, tua lai ai lengthe cih bang a kiza hi nai lo. In tua lai in ah ZCF Idol a khatna a ngah pa i khutbetna pia ding ni guai. Tua tuni bek in ah. La awi zong la sa thei ei, la hawt zong la sa thei ei, ci-in ah tua ni bang pen hih takah biakinn sung kikhawm a nungdong hong lok zo mawk in ah, la siam i cih tak ciangin ah, a la a awling ciangte pawl bek hi lo in mate, amau a mat piate in ah siamna tampi, kiu tampi pan en in ah a na piak uh ahih manin, la siamna cih tak ciangin ah awluang le bang hiam aw a awi zo cih ciang bek hi lo in ah, a kisapna mun ah hawt thei, a kisapna mun ah awi thei ahi zongin ah, cih bangin ah a sa kawikawi thei khat, ZCF Idol. Tuni ciang hong bang pen ZCF Idol la siam pen pa a ngah pen Peace Lian Pu hi mawk hi. Hih zu le sa khawng tawh a kidiah mi hi peuhmah lo hi. Hih Malaysia tun ciang na pawlpi sung a kithuah tantan, khamtheih guihtheih cihte pawl peuhmah zong a sukkhak lam zong mu lo, a zat lam zong mu lo in ah, pasal tampite lakah guihtheih khamtheih tawh a kizom ngeite cih bang hi lo in ah, bek tham lo in ah amah i mizia pen pasal taktak khat hi in ah, cihtakna, kuhkalna a nei pasal hihna pen a len tinten pasal citak khat in ah zong ka muh a tapa ahi hi. Tu-in ah Malaysia a tun zawh kum 10 val khin ah, hih Malaysia an sai ciangciang i pilna siamna teng pen a sungah a om sungah om hi ta hi. I omna pen gamdang ahih manin ah, nainganta khat i hih loh manin ah a sepnopte a sem thei lo hi bek in ah, thupi ka sak mahmah pen, an sai ah kum bangzah hiam aw khat a sep sungin ah, khasum ngah nading ciang tawh na sem lo in ah, a sepna sai sim ah a pute i menu a zuak bangbang uh amah le amah bawl theih ding a hanciam a tapa khat hi in ah, amah le amah zong sai hong ngei khin in ah, Sanwei lamah, tua ciangin ah hih lam hong tung in ah, hua lamah pen lem lo ci mai ni maw, sai, a thu tuamtuam tawh piu kik in ah hih lam hong tung in. In ah khat veivei kikum thei zel in ah, aman bang gen hiam cih leh, hih Malaysia cianga mite duh theih ding an bel ka sep theih loh om kei a ci hi ta hi ve. A sungah an tawh kisai, dawn theih tawh kisai menu pen a kimin a om a, a lungtangah a khuak ciaptehna tua khempeuh bawl theih nading bang dan mite in duh hiam cih pen limtakin ah, a van om peuh leh a sem theih dingin ah amah a ready hi mawk ahi ve. Ni khat ni ciangin ah gam thumna i tung zongin ah, i gamah i ciah kik phial zongin ah, ni khat ni ciangin ah a sungah a dimin ah menu siamna, hih theihna om khin ahih manin, hih zong pasal khat a dingin ah a thupi mahmah hi in ah, ei hih takah nasem vaikuante a dingin ah zong i etteh theih dingin ah, na nasepna munah khasum ngah ciang hi kei inla, na nasepna a a kibawl an sai ahih leh na mehte na tuite dongah nang kudai a bawl tawm theihna khuak na neih ding pen hong deihsak ing. In tua ciangin ah amah pen laisim uk khat ahih mah bangin ah, hih takah hun ka zatsak uh ciangin ah zong laisim simte le laisim lote kibang khol lo ahi ve, i thugen dan zong. Tua ahih manin ah amau i nuntakna sungah a tuah ahih pah loh hangin ah mi i nopna, haksatna, gualzawhna tampi tak a na theihpih, laibu simna panin ah a na nuntakpih, a na za, a na thei mi khat ahih manin, tuni a i mopa ding pen laisimna lamah zong etteh takcing mahmah in ah, khatvei bang pen a laibu khah pen a dintan val sang mawk ahi ve. Hih Malaysia bek a laisim. Tua ciangin ah hiah i monu Senboih. Senboih pen Malaysia hong tun sawt lawmlawm lo hi. Kum 6 kim hi ta in ah. Ahi zongin ah hih Senboih hong tun ciang thupi ka sak pawlpi tawh hong kizopna bang mu ka hiam cih leh biakinn lui hi in ah, nikbawk a vom khat teng in ah, a khuk ciang khawng hi in ah, a puan zong pen T-shirt hi in ah, a sungah khum in ah hong pai changchang ahi ve. Tua in ah siate tutna gual thumna gual lina pawl ah a nawl ah tu in ah, ken zong thei ngei lo, hih kua hi ding hiam aw, lam ngei kei veng e ci-in ah en en in ah, Tawpna ciangin a hopih limlim ni ngei ci. Ka hopih leh nang kua na hia ka cih leh Sen Boih ci. Koi pan na hia ci, Saipi mual pan hi ngei. Saipi mual pan hi ngei ci na. Tua laitakin ah hih pawlpi sung khangnote a lawm khat bek om lo ahi ve. Amah a kiang pai hi zen ahi ve. Hong tonna tangvalte tong ton hiam bel thei lo maw. Biakinn sungah bel amah a kia. Inn a tunna a gua tunna li maw nga maw kikoina hiah a veilam pangah a laizang lam pai nading lamah tu lian in ah tua tawh hong kikhawm bangzah vei hiam aw khat hi in ah pawl zong lut pah hi lo hi. In tua tan santakah thupi ka sak bang hiam cih leh Pasian a itna khat mate. Ei pawlkhat khawng hi lehang hong sam khat a om kei leh, i lawm ding khat a om kei leh, hong tutpih ding khat a om kei leh zong i kikhop ngei nai lohna biakinn khawng zong a pai valval ding zong tawm mahmah kha ding hi hang. Tua ciangin ah Sen Boih pen piangthak mahmah kha ding hi ci-in a ka upna pen biakinn sungah kuakua biakinn hi ta leh tua nitaka ka muh pen khangno hun khat hi in ah, amah guak mah ka muh takpi in ah, kua tawh hong ton ka theih loh hangin ah, hih khawnga milui khat le nih tawh na tukhawm leh zong, aw, amau hong tonpih khat hi in ci, cih thei hi in ah, amah guak tu in ah, amah guak mah. A mai gual gual thumna khawngah tu ngam cih pen Pasian itna tawh a kizom nuntakna hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah hih zong Sen Boih a dingin ah, biakna sungah a kalsuanna thupi ka sak mahmah khat hi. Tua khit ciangin ah pawlpi in ah melhoih kidemna nih veina kinei ve. A masa penpen a kinei pen ZCF Zolia pen ah, Nu Sen Nu hi, a nungak lai in maw. Tua lai in ah pawlpi sungah Sen Nu in ah ZCF Zolia a ngah pen Sen Nu in ah. Tua ahih manin ah 2014, 15 kim khawng hi in ah. Tua zawh ciangin ah a nih veina pen hiah Sen Boih te pawl hong tung khin ta in ah. 2020 le, ai za le, 22 mah ta. In 2022 kum in ah, ZCF Zolia kidemna kinei leuleu in ah. Tua santakah a kidemte zong a sia khat beek om lo. A vekpi a hoih vive hi in ah. A hoih vivete lakah a hoih pen hong ngah ZCF Zolia hi mawk ai ve, khut beng a pia ni guai. In a zalan uh ka et tak ciangin ah Zolia ngah kipan khat pan zong na na ciamteh ai tam ka cih nopna dong pian e maw. Pawlpi huam ah mate, letsong tampi piak zawh loh hangin ah ZCF Zolia hong ngah ngei Sen Boih hi a. A lukhu bang pen hiah Sen Nu mang khuksak hi nong ai ve. Na sia lua maw. In ah tu in ah a sawt lo a ZCF Zolia hong kidem leuleu ding maw. Tua ciangin ah lawmnu khat zong pen nupisa khawngah lukhu a piak mel kithei lo mate. Tu dong pen ama tungah Zolia, ZCF Zolia khat hihna khat om lai hi ci tua kiphawksak nuam hi hang. Sen Boih pen den a cih mah bangin ah, biakna sungah zong Pasian a it mahmah ahih ding banah mate, biakna sungah siate tawh kikal ah hi ta leh, hih khangno sung nasepna te ah zong nakpi takin ah lungsim picing in ah thupi ka sak mahmah hi in ah, a diakdiak in ah ko hih siate a ding, makaite a dingin ah zong limtakin ah lawmte mah bangin ah hong nu le pa bawl in ah zahtak siam in ah vang hong pia siam a tanu khat hi ci-in ah zong ka ciapteh khat hi. Tua hi in ah hiah monu ahi zongin ah mopa ahi zongin ah a nih un ah pawlpi sungah a kizang to ciatciat in ah khangno lamah hi ta leh, hih pawlpi sungah MZCA sungah ahi zongin ah Topa in ah tuni ciang dong, mun lian mah le hong neih nawn loh hang un ah a nungak, a nupi a papi mopawi dong mah pawlpi a dingin ah active in ah a kisapna mun ah a kizang ziahziah, monu mopa Lianpu le Sen Boih hi ci-in ah hong pulak ing ei. Topa in ah a nih un thupha hong piaksak ta hen. In tuni a kong gen nop Pasian kammal bulphuh in ah bang thulu hong koih ka hiam cih leh Jesu itna a kilangkiksak nupa. Halleluiah. Jesu itna a kilangkiksak nupa ci-in ah hih thulu khat kong guansak a, in hih thulu tawh kizom in ah Efesa lian 5 neu 21 sung kong bulphuh ahih manin ah tua tawh kisai in ah i gen theih, i lungsim ah hong suak thu pawlkhat pulakna hong nei suk ding ka hi hi. Jesu itna a kilangsak nupa cih tungtawn in ah nambat khatna ah nupa kal pen langtuak kihuh kipanpihna tawh a kilam ahi hi, ci-in ah hih khatna i ciapteh ding thupi ka sa hi. I Lai Siangtho simna neu 21 sungah Khrih na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un ci ve. I Lai Siangtho simna Efesa a lian 5-na sungah Paul in ah nupa thu a gen ma in ah a na gen thu um mi khempeuh ta dingin ah i vek ah i zat khop ding kammal tawh na pan a, tua in ah a neu 21-na sungah Khrih na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un ci ve. Tuni in ah monu mopa hi masa bek tham lo in ah, hih takah a tu nang le kei, na zial le na vei ah a tu nang le kei a dingah Pasian hong gen hi a, tua in bang hiam cih leh Khrih Jesu na zahtakna uh hangin ah na thu uh na kimang tuak un ci ve. Tua hi manin ah Mikang Mang Lai Siangtho sungah submit to one another out of reverence for Christ. Jesu na zahtak mah bangun, Jesu na zahtak zah khat un ah note khat le khat na kizahtak un. Hi photphot ahi ve. Kizahtakna pen a masuan, a masa penpen ahih manin Paul in ah bang thu a na deih hiam cih leh nupa tawh na na zomsuk in ah den ciang simsuk ni in ah innkuan vai-ah kuan thu nei zaw cih pen innkuan i kilamzia hi lo hi. Innkuan ahi zongin ah, pawlpi sung ahi zongin ah, i thu masa pen ding pen, hong mapih ding pen Jesu itna hi a, bangbang mun, bangbang za ah, koi munah na om, na sem ahi zongin ah, hih takah Jesu Khrih na zahtak uh mah bangin ah note khat le khat na kizahtak masa un, cih pen Paul in ah kizahtakna tawh na kipan a, tua kizahtakna pen na pasal in ah sum a neih man hi lo hi. Na pasal in ah pilna siamna a neih man hi lo hi. Na zi in ah mite tawh kibang lo hoihna siamna a neih man hi lo a, bangbang siamna a nei a nei kei zongin ah na zi, na pasal, ahih kei leh na lawm na gual, na naseppihte na it nading a thulian pen in ah Khrih na zahtakna uh hangin, ci manin ah Jesu i zahtakna hangin, Jesu i sanna hangin, Jesu i upna hangin ah a kizahtak, a kithumang zo dingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. Nihna ah bang na gen pah hiam cih leh, zite aw na ci lian hi, tua innkuan vai tawh na zom hi. Zite aw, pawlpi na itna lim mah bangin kilangsak in, ci ve. Hih santakah Mikang kam in ah reflect cihna, hih pen salkik, lehtansak kik cihna dan hi in ah, tu-in ah a zi, zi tungah thugen nai ta hi. Zite aw, pawlpi na itna lim, na reflection pen na pasal mai-ah tangsak in, a ci hi mawk ahi ve. Na siamna tawh na lawmpa mai-ah tang in hi lo hi. Na hoihna tawh na lawmpa mai-ah tang in hi lo hi. Jesu na itna, mate, Jesu na itna hanga na nuntak zia, nangin na lahkik theih ding kampauna, gamtatna, na zia na tongteng pen na pasal mai-ah kilangsak in, na pasal mai-ah lakkhia in, zangkhia in, ci-in ah hong gen ahi hi. A neu 23-na, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Topa na zang siam ding thupha hong pia ta hen. Hih pen numei khempeuh in ah pasal khempeuh tungah zat dingah a na gen ci leng kikhial lo hi. Ahi zongin ah hih sungah na pasal pen Pasian sungah a nungta lo mi, Jesu a um lo mi hong hih mawk leh bel, hih Lai Siangtho nang a dingin ah lem khin lo kha ding hi. Na nih tuak un ah Pasian um tuak a, Jesu sungah a nungta, a tonkhawm thei tuak i hih leh man hong nei ding a, piangthak nai lo pasal khat na neih mawk a, ama i cihna bangbang i zuih leh bel zong hong kituah khit lohna zong om kha ding ahih manin ah, hih santakah kuate zat ding hiam ci-in ah, i laikhakna en lehang Paul in ah Efesa thu um mite tungah a na gel hi a, piangthak khinsa mite tungah lai kikhak ahih manin ah, nupate na gen tak ciangin ah zong a pasal piangthak khin ding, a zi a piangthak khinsa mite tungah a na gen ahih manin, tuate a dingin ah zite aw, Topa thu na man uh mah bangin ah na pasal thu na mang un, ci ahih manin ah a zang siam dingin ah zong tuni in ah numeite Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih takah monu maw, to the bride, na pasal pen zahtakin, respect. Na pasal pen thupi ngaihsunin, to honor. Nasem, servant khat bangin ah na na hong sepsak manin na zahtak ding hi lo a, Pasian kiang pana na ngahkhak itna bulphuh in ah na pasal zahtak ding ci-in ah na pasal pen na thupi sim ding tuni in ah hong vaikhak nuam ka hi hi. Na lungsim khempeuh tawh na lawmpa makaihna, muantak ahihna, pawlpi in ah Jesu a na muan mah bangin ah, just as the church trusts Christ maw, a pawlpi in ah Jesu Khrist a muan, trust cih tak ciangin ah muang cihna hi mawk ahi ve. A muan mah bangin ah na pasal muang lecin i muanzawhna thaman tuni in ah i nupa kal ah a sang ding teh hi hi. Tua ahih manin hih santak ah a thupi mahmah zite aw maw, pawlpi na itna lim mah bangin ah na nuntakna na pasal tawh kilangsak in hong cih tak ciangin, biakinn sungah a gilo kuamah om lo hi hang. Biakinn sungah ut bangbangah a pau ngam om lo hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu biakpiakna mun, a Jesu mu nai lo phial ci ni maw? Lawn theih nai ta kei leh Jesu i phatna munah, Jesu i biakpiakna a mun nangawn i tun ciangin ah i omzia hong kilamdangsak zo mun siangtho ahih manin, tuni in ah tua munah na om mah bangin ah na pasal mai-ah limpha, Jesu na itna limpha lak in cih thu ahih manin ah nakpi takin ah i phawk ding kideihsak hi hang. A thumna ah, tu-in ah pasalte a dingin ah, pate aw, itna tawh Jesu hong kipiakkhiatna lim la-in kilangsak un, ci maw? Hih takah sacrificial love, mara kipumpiakna, meihal biakpiakna zah a manpha, a ki-em ngam, a kipiakhia ngam zah lungsim nei inla, na zi a dingin ah kiphal in, kipiakhia in ci hi. A neu 25na, pasalte aw, Khrih in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un, ci hi. I Lai Siangtho simna sungah, pasalte aw, Khrih in a pawlpi itin a kipumpiak mah bangin na zite uh na it un. Tua ahih manin ah mopa tungah kong gen nop bang hiam cih leh, na zi a dingin ah sapkhiat, teelkhiat, saptuam na hih manin, Jesu Khrist in a pawlpi a dingin ah a hinna a bei dongin ah, a nuntakna a bei dongin ah hong kipiakkhiat mah bangin, na zi a dingin ah na nuntakna, na hun kipiakhia in, ci-in ah Lai Siangtho in ah hong sawlna thu khatvei a kipulak nuam i hi hi. Topa Jesu in ah ama i hihna hong kipia in ah, nang le kei ahi a pawlpi hong tatkhiat theih nadingin ah, sih dongin ah kiphal ngam a, kipiakhia ngam a, hong kiluikhiat mah bangin ah, pasal aw, na zi a dingin ah, na zi nuntak nading phattuam na hih nak leh kipiakhia ngam in, cih thu ahih manin ah, lungsim, kha, pumpi le na nuntakna bup tawh na zi it in, kipia in, cihna thu ahi hi. Hih santak kipiakkhiatna sungah sau gen ni ci leng bang teng om ding hiam cih leh, tua ahih manin ah na zi a dinga na kipiakkhiatna, na itna pen na zi kem ding ci-in ah, na zi siangthosak ding ci-in ah, na zi kiptakin ah it ding na hi hi. Na zi bangci kep ding, na zi bangci it ding na hiam cih leh, it is love that forgive. Maw, maisakna, forgive, listens and patiently serve ci-in ah, na zi na kepzia, na zonzia ding pen maisak ding ci-in ah, a thu ngai ding ci-in ah, ama tungah lungduaina kisin ding na hi hi. Topa'n tua ding thupha hong pia ta hen. Nambat lina, thu lina i gen nop bang hiam cih leh, kitenna pen muh theih lungdamna gospel lim ahi hi. Maw, Marriage is a picture of the gospel. Kitenna, nupa suanna i cih pen lungdamna gospel lim ahih manin, hih santakah a thupi mahmah bang hiam cih leh, marriage points to Christ and the church, ci maw. Kitenna in ah Jesu le a pawlpi etsakna lim ahih manin, hih santakah zong kitenna pen ki-itna, to love, for happiness ciang hi bek lo in ah, is a living illustration of the gospel. Kitenna, mopawi, nupa suanna i cih pen muh theih lungdamna gospel lim ahih manin, tua bangin ah a zang siam dingin ah nupate Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Nupa innkuan hihna pen i neih simin ah a tamzaw siate in ah ki-itna, ki-it ding a thupi zia kigen hi. Ahi zongin ah tua ki-itna pen a tamzaw pen ki-it masa in ah kigamla semsem, kigamla semsem in ah kikhenna ciang dong a piang thei zong mi tampi tak om hi. In tuni in ah hih tungtang kong gen nop bang hiam cih leh, i ki-itna, nupa ki-itna pen Pasian bulphuh ki-itna hi ding a, a lim in ah kong lak nop pen triangle hi in ah, triangle i thei na le, a lim in ah, ma, tua in ah a zum lamah, a zum pen Pa, Tapa, Kha Siangtho lim i sian pian nop tak ciang ah siate in ah tua lim zang hi. A tungah zum pen Pa hi a, Tapa le Kha Siangtho in ah kigen thei hi. In tuni in ah mopawi tawh kiton in ah hih triangle pen i zat siam mahmah dingin ah thupi ka sa a, tuni a monu mopa hi bek lo in ah, ei nu le pa mun a om khin nang le kei a dingin ah zong hih bangin ah triangle itna tawh i ki-it leh khum semsem, khum semsem ding hi cih tua a gen nuam hi hang. Na mitkha tua triangle na na bawl lecin, a tungnung pen ah Pasian hi a, vei le takah monu le mopa omkhawm hi. Kiu tuak om hi hang. Tua in ah i nupa hihna pen khum semsem ni cih tak ciangin ah, hong bangci khum ding hiam cih leh, monu in ah ama mun panin ah Pasian a it nak leh, mopa in ah zong ama mun panin ah Pasian hong it nak leh, damdam in ah kineh semsem ding cih deihsakna hi. Tua ahih manin ah sum le pai neih manin ah monu in ah mopa a va zuih phei mawk a, Pasian direction in nei lo in ah, mopa it lua liangin ah, mopa in sum hau ahih manin ah, mopa pil ahih manin ah, mopa siamna hau ahih manin, ci-in ah Pasian maingatna panin ah kihei a, a pasal lamah za a za hong kihei tak ciangin ah, hih lamah tung lamah ompa kimangngilh ahih manin, a lawmpa va zui a, tawmvei sung zui zo kha ding hi. Ahi zongin ah direction in ah Pasian hong kipelh tak ciangin ah, Pasian kihelna hong om nawn lo tak ciangin ah, hih nupate pen Pasian phawk lo zen ah amau guak, amau nupa hong kizuih tak ciangin ah, Pasian zong lungleng ta, Pasian zong kihopih nawn lo ahih manin ah, amau gelguak hong ton in ah, a tawpna Pasian nangawn hong phawk kha nawn lo in ah, a paimang thei mi kiom thei hi. Tua ahih ciangin ah ki-it semsem ni i cih leh, Pasian nai tuak lehang, damdam in ah i omna tuak panin ah Pasian tawh hong kinai semsem ding a, Pasian tawh i kinai semsem leh ei nupa zong a kinai semsem i hi hi. A tawpna dingin ah gentehna khat hong gen lai ning in ah, tua in bang hiam cih leh, innkuan sung lam i cih tak ciangin ah, i vekin ah papi nupi khempeuh innkuan sung a lamte hi hang. Tua in ah hih santak ah innkuan khat a kilam theih nadingin ah huan, garden khat tawh hong genteh nuam ka hi hi. Tua in ah huan, pak huan ahi zongin ah, singno huan khat ahi zongin ah, nupa thak, ahih kei leh innkuan zi le ta a nei khin mite a dingin ah illustration hoih mahmah khat in ah ka mu a, bang hangin ah kisamsa ka hiam cih leh, pak huan ahi zongin ah, singno huan ahi zongin ah, tuni-a na innkuan sung lian tawh a kibang hi. Bangzah in ah na pak huan sungah singkung manpha pak hoih tampi tak om zongin ah, na puah kei a, na zun kei leh, na huan sung aw, na garden a pak hoihte a manphatna pen kuaman zong muhpih lo ding a, nang nangawn in ah zong ni khat ni ciangin ah na cimtak hun hong om ding hi. Bangzah in ah a pakte hoih khol kei ta leh gamlak a po khat na va lak phil ahi zongin ah, na huan sungah suan inla, limtakin ah zun inla, singkung lopa a kisam lote hemkhia inla, hi lecin na suan pak pen hong etlawm mahmah ding hi. A sunawngkai thei singkungte, lopate hem ding cin a, hemkhia ding cin a, na suan singkung no khat le pak hong nungta hi bek lo in ah, limtaka hong hin theih nadingin ah, a kisap le ek leiza pia ding cin a, a kisap le tui buak ding cin a, a kisap le nisate dalsak ding cin a, a kisap le guahte, gialte panin ah, a siat theihna pan limtakin ah na kepsiam le na huan pen pak hoih mahmah huan hong suak ding hi. Tuni in ah hih takah i monu i mopate innkuan lam ding tuni in ah a kipan, innkuan lam ding hong kipan uh ahi hi. Tua hi ciangin ah a nupa un ah, hoihtakin ah kidawm siamtakin ah ki-etsiamna kisam a, tua ciangin ah i pakte tui buah zel mah bangin ah tui kibuah tuahna zong kitangsam mahmah ding hi. Tua hi ciangin ah tua pakte a sunawngkai thei dingte a kisap le singkung lopa khagui zamte hemkhia a, limtakin ah monu in ah a pasal a zun kul a, mopa in ah zong a zi a zun ding a kul ahi hi. Tua hi leh ni khat ni ciangin ah a hoih mahmah, a etlawm mahmah pak huan hong bang ding a, mite etnop, mite muhnop, mite lawhnop pakte hong hi ding ahih manin, tuni a nupate a etlawm mahmah pak huan a lam ding, a lamsiam dingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Sanggampa Lianpu le sanggamnu Senboih, Jesu itna tawh khat le khat ki-it un. Jesu in mawhna hong maisak mah bangin na mawhna uh kimaisak un. Khat le khat hehpihna le kiniamkhiatna bulphuhin kihuh un. Na innkuan sung nupa kal Lai Siangtho bulphuh upna le thungetna tawh lam un, ci-in ah tua thuli, thupi ka sak mahmah thuli zong no a dingin ah hong pulak nuam ka hi hi. Tu-in ah i monu le mopa, moliat tegel tawh hong din nadingun Jesu min tawh sam nuam masa hi hang. Den ciangin ah mipite khutbet ziahziah thei hi maw? A masa in ah mopa thudotna nei masa ni. Tang Kap Lian Thang aw, tuni-in tenpih dinga na lak Lia Dal Lun Sen pen na it taktak mah ahi hiam? Ka it taktak mah hi. Halleluiah. A nihna, nopna, dahna, haksatna le nopsak ni-in ka zi mah hi na ci ding hiam? Ka ci mah ding hi. Amen. Thumna ah, damlohna, zawnna le cihmawhna tuak leh ka zi mah hi na ci ding hiam? Ka ci mah ding hi. Khutbetna pia lai ni guai. Tua mah na sia zaw in ah. Halleluiah. Monu pen thudotna nam thum. Lia Dal Lun Sen aw, tuni-in tenpih dinga na lak Tang Kap Lian Thang pen na it taktak mah hi hiam? Ka it taktak mah hi. Khutbetna pia ziahziah ni guai. Nihna ah, nopna, dahna, haksatna le nopsak ni-in ka pasal mah hi na ci ding hiam? Ka ci mah ding hi. Na sia ziahziah na khutbet ziahziah ni guai. Thumna, damlohna, zawnna le cihmawhna tuak leh ka pasal mah hi na ci ding hiam? Ka ci mah ding hi. Vekpi-in ah khutbetna. Halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah hi hang. Tu-in ah nupate thudotna nam thum. A niuna ki-it mahmah tuak uh. A niuna nopna dahna ahi zongin, damlohna zawngkhalna dongah zong zi le pasal in ah a kinei tawntung ding nupate ahih manun ah lungdampi hi hang. Topa in ah a innkuan sung nuntakna thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah kiciamna neisak ni in ah. A masa in a mopa. Keimah Tang Kap Lian Thang in. Keimah Tang Kap Lian Thang in. Lia Dal Lun Sen pen. Lia Dal Lun Sen pen. Ka nuntak sung tawntung. Ka nuntak sung tawntung. Ka zi dingin kong tenpih hi. Ka zi dingin kong tenpih hi. Na hau a na zawng ahi zongin. Na hau a na zawng ahi zongin. Na na a na dam ahi zongin. Na na a na dam ahi zongin. Nopna dahna na tuak ahi zongin. Nopna dahna na tuak ahi zongin. Lawhcinna lawhsapna na tuak ahi zongin. Lawhcinna lawhsapna na tuak ahi zongin. Na hihna bangbang hong zahtakin. Na hihna bangbang hong zahtakin. Ka khan tawntung. Ka khan tawntung. Kong it ding hi. Kong it ding hi. Sihna lo buang. Sihna lo buang. Nang kong khen kei ding hi. Nang kong khen kei ding hi. Khutbetna tawh guai lungdampihna pia ziahziah ni le. Tu-in ah monu kiciamsakna hi ni. Keimah Lia Dal Lun Sen in. Keimah Lia Dal Lun Sen in. Tang Kap Lian Thang pen. Tang Kap Lian Thang pen. Ka nuntak sung tawntung. Ka nuntak sung tawntung. Ka pasal dingin kong tenpih hi. Ka pasal dingin kong tenpih hi. Na hau a na zawng ahi zongin. Na hau a na zawng ahi zongin. Na na a na dam ahi zongin. Na na a na dam ahi zongin. Nopna dahna na tuak ahi zongin. Nopna dahna na tuak ahi zongin. Lawhcinna lawhsapna na tuak ahi zongin. Lawhcinna lawhsapna na tuak ahi zongin. Na hihna bangbang. Na hihna bangbang. Hong zahtakin. Hong zahtakin. Ka khan tawntung. Ka khan tawntung. Kong it ding hi. Kong it ding hi. Sihna lo buang. Sihna lo buang. Nang kong khen kei ding hi. Nang kong khen kei ding hi. Amen. Khutbetna tawh mipite lungdampihna pia ziahziah ni. Tu-in ah zungbuh piakna hun tawh zom ding hi hang. Tu-in ah i piak ding zungbuh hi-in ah, zungbuh ahih leh i gen i theihsa mah bangin ah, itna lim lai-in mopawi ni-in ah i zat tak ciangin ah, a mong nei lo itna hi ci-in ah i gen theih zel thu khat ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah zong i mopa in ah monu zungbuh buhsakna hun i la ding a, tua sungin ah monu mopa in a deih mahmah la hong sa dingin ah, ZCF a nupi lasiam lite Jesu min tawh sam kawm ni maw. Na kigun a leh hong gen khol kha lo ka hih manin ah. Topa'n hong vualzawl hen, na paina hong pi hen, tawlngakna nuam Topa'n hong pia hen. Sang tampi dia hoih pen nang a pan khang hong piang hen la, a kang ngei lo vualzawlna nang hong hi. Topa'n hong vualzawl hen, Topa'n hong tonpih hen, Khang sawn khang za dongin, vualzawlna pha nang a hong hi hen. Na suante gah pha in, melmate na zawh ngei lo ding. A hoih penpen Topa'n hong pia hen aw. Topa'n hong vualzawl hen. Topa'n hong tonpih hen. A hoih penpen vualzawlna hong pia hen. Nonlu tungah sathau nilh hi, na khe mongthaw hong nelsak hi, a vualzawlna hong zui zel hen. Na lu tungah sathau nilh hi, na khe mongthaw hong nelsak hi, a vualzawlna hong zui zel hen. Lungdam ei le, khutbetna pia lai ni guai. Langsa nupite. Khai le tuna a ban a paito ni na, monu maihonna hun pia nuam hi hang. In tua santakah mopa na a hon khit tak ciangin a khatvei mate mipi mai-ah ama utna pen khat napna khat mate i neih zel khat in ah tua val bel hong hisak kei ning. Khai le tuna monu maihonna zong i nei khin a hong kilang semsem ta hi. Tu-in ah letmathuhna khat hun la ni in ah, a masa in ah mopa hong pai hen la, hih santakah letmathuhna hun khat pia hi ni maw. Khut na beng ziahziah lel vo maw guai. Lungdam ei le, monu hong pai uh le. Lungdam ei le, tuna moliapa. Lungdam ei, tuna molianu. Tua Kimi. Letmat i piak ma-in ah thungetsakna khat nei ni maw? Tangkap Lian Thang le Lia Dal Lun Sen te nupa hong it ahi i Pa Pasian itna ahi zongin, a Tapa Jesu Khrist ahi zongin, Kha Siangtho min tawh pumkhat suahna ka neisak hi. Tuni a kipanin ah a zat ngei nai lo uh innkuan thak a lam ding nupate ahi uh hi. A tuahkhak ngei nai loh nopna haksatna zong om kha ding a, bangzah in leitung khualzinna sungah haksatna a om zongin, tuni-in nangma mai le na mite mai-ah a kipulakkhiatna kammalte na phawksak inla, haksatna tuihualte, haksatna mualpite bangci a bangci a gol zongin, khat le khat kikalah Jesu hangin ki-itna masuan, kimaisakna tawh a kisangsiam, a kihosiam, a tonkhawm siam nupate hi tawntung ta hen. Tuni-in Pasian mai le a mite mai-ah siangtho kitenna a nei Tang Kap Lian Thang le Lia Dal Lun Sente, Topa nasem ahi keimah Reverend Doctor Gin Do Khup, Edzam khuatong in ah, Pa Pasian itna ahi zongin, a Tapa Jesu hong tatkhiatna ahi zongin, Kha Siangtho lamlahna tawh pumkhat suahna nei-in, tuni-in na mite mai-ah gawmtuahin a ki-itna uh teci hi dingin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ka pulak hi. Tuni a kipanin amaute nungak tangval hihna panin nu le pa munah a min mai uh kisuang henla, nu le pa bangin kizopsiamna, gamtatsiamna, lungsim picinna le kithualna a nei tawntung nupate hi tawntung ta hen. Suan le khak, suan le paak tawh thupha hong piaksak inla, a masuan uh nidangin khat kia khualzin ahih hangun, tuni a kipanin ah a tonkhawm ngei lo, a kithuahkhawm ngei lo mihing nih pumkhat a suak a tonkhawm ding ahih manun, a khualzinna uh masuan mabante lam haksatna om leh zong a nih un ah tonkhop siamna, kalsuan khop siamna, van kigamte zong kipuakpih siamna a tawntungin a kitelsiam, a kisiam nupate hi tawntung ta hen. Jesu Khazih min tawh thupha pia-in kong ap hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Tu-in ah monu le mopa letmat piakna hun i sak ni.